Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Temaşevanên hêja em di bernameke nû de dîsa li pêşberî we ne de bernama me li ser edeb û exlaqê Îslamê ye. Di vê xusûsê de jî em ê hinek ku duayê Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kirî em ê wan ji hev re bêjin. Babu da'awatun Nebî sallallahu aleyhi ve sellem mewzûa ku duayê Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem عن معاذ بن جبل معاذ كرة جبل هاتي رواية كرن قال أخذ بيدي النبي صلى الله عليه وسلم. Ve Resulullah bi destê min girt rojekî feqale ya Muadhu ve ya Muaz qultu lebbeyke dibê min got libê ya Resulullah. Ez emrê te de hazirim. Qale inni uhibbuke got ez hişte dikim. Qultu ve ene wallahi uhibbuke dibê min jê re got wallahi ez jî hişte dikim. قال ألا أعلمك كلمات تقولها في دبر كل صلاتك؟ گوزشتر چند کلمه بیجم که تدپای هر لمیجه خود توان کلمه بیجی. یعنی گو استبعلمین ما چند کلمه که دپای هر لمیجه خود دوا کلمه بیجی. قلت نعم دبیم گو بله یا رسول الله مبعلمینه. قال قل اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. جمرگو في بيشت بي هر لميجي خدا بيجي اللهم أعني بيجي أي ربي من أي خداي من يا لسر ذكري خوا وشكري خوا ولسر عبادتك خوا شك اشترى بكم تالي كاريا مبكي في شكلي بيجي جاري مشتي تشقال ميشكر يا ربي لسر ذكري خوا ولسر شكري خوا ولسر عبادتك خوا شك واسكار بمشترى بكم تالي كاريا من بكي. عن أبي أيوب الأنصاري أبا أيوب الأنصاري هاتي رواية كرني قال قال رجل عند النبي صلى الله عليه وسلم بشخصك البا رسول الله قد الحمد لله حمدا كثيرا حمش خدير با حمدك قلك زيدة طيبا مباركا فيه حمدك باقش و كتيدا حمدكي كتيدا بركتها با. فقال النبي صلى الله عليه وسلم برسول الله قو من صاحب الكلمة قو أفيكو أف كلمة قوتن كيبو قد يفا كلمة كم بهيست كيبو. فسكت أو شخصي قوتي سكوت كر دنگي خو نكر ورأى أنه هجم من النبي صلى الله عليه وسلم على شيء كرهه ويظن كركو يا رسول الله بيرا بغيده ويقو قيمة تشكي ناخوش بقوتيا متشكي ناد جيدة قوتيا ويا رسول الله سروي بمرا بغيده جبروي سكوت كر دنگي خوانكر. فقال من هو يا رسول الله تكرار كركو كيا أو يكو أف كلمة قوت فلم يقل إلا صوابا أوي تشكي راست قوتية تشكي شاش نقوتية. فقال رجل أنا أرجو بها الخير بالشخص كي يقول يا رسول الله إيكو أو كلمة قوتن أزبو من أمدا خيريك تعالى خيرك يبدأ من بفا كلمة. فقال والذي نفسي بيده رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الصون دخن بويكو رحيمن دستي بيديه كنجي بخوازة كاربستينة رأيت 13 ملكا من سيزده ملائكة ديتن يبتدرون عجلت كرن. Eyyuhum yerfe'uha ilallahi azze ve celle. Wê kî ji wan va kelîma zû bigîne ba Xweda. Ecelet kirin bi lez ka wê kî ji wa zû va kelîma bigîne ba Xweda Celle Celaluhu. Bi vî şeklî ha demekî em di ji xwe re vî şeklî hemd bikin baş e. Çunku Resulullah ev hemdê ku vî sehabeyî kirî teswîb kir, got tişkî rast e. Elhamdülillahi hemden kethîra tayyiben mubareken fîhî. Elhamdülillahi hemden kethîran. Elhamdülillahi hemden kethîran tayyiben mubareken fîhî. Vî şeklê ha. En Enes'in ji Hazreti Enes'a tê rivayet kirin قال كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا أراد أن يدخل خلاء دبي رسول الله وقتا بخواستانا ku here yani abdestxanê قال اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. Vî şeklê hanekê yanî wexta bixwesta biçûna em bi tabîra vêga em dibê tuwalet ev yanî ciyê ku meriv destava xwe bişkîne hinek ji dibê qedemgeh Hinek jî ji wî şeklî tabîr dikin. Resulullah wiha digot, yanî berî ku lingê xwe bavêje tuwaletê, qedemgehê, digot Allahümme innî e'ûzû bîke minel xubthî wel xebaithî. Ya Rabbî ez hifza xwe dikim bi te ji şeytanê mêr û û yanî yanî şeytanê nêr û mê. Yanî şeytanê nêr û şeytanê mê ez hifza xwe dikim bi te ji wan. Hikmetê wê min di kitêbekî de wiha dît. Dibê wexta insan tedî muhafizê insan hene. Xwedê Teala hinek melaîket kir wezîfe daye wan insana ji şeytana muhafaza dikin. Ji tehlîka ji tehlîka ji şeytana ji mesela muhafaza dikin. Îdî wexta insan diçe tuwaletê melaîket ji wî ciyê necasetê adizin ji wî insanî diqetin li derve dimînin. Li derveyê tuwaletê dimînin. Îdî wexta ku ama daîm hişê wa yanî guhê wa hişê wa li serê ye ka tiştek neyê serê vî şexsî ku çûye tuwaletê. Çunku wezîfa wa ye ku wî muhafaza bikin. Îdî wexta insan ku mesele ew be îdî insan vê dua hanekê wexta ku bike îdî Xwedê Teala bê wasîta melaîketa ji ba xwe Xwedê wî muhafaza dike ji şeytan nahêle şeytan herine nava tuwaletê zerarê bidinê de. Ji ber wê vî şeklî Allahümme innî eûzû bîke minel xubuthî wel xebaithî. Ez hifza xwe dikim bi te ya Rabbî ji şeytanê nêr û mê. An Aişe radiyallahu anha ji diya me Aişe hatiye rivayet kirin Xwedê radîbûna xwe lê ke qale diya me Aişe bi vî şeklî gotiye Kana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem îza xerace minel xelai Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem wexta ji qedemgehê yanî ji tuwaletê derketana qale bi vî şeklî digot Gufraneke. Ku ya Rabbî ez gufranê ji te dixwazim. Yanî te teqsîratiyê min, kêmayiyê min ya Rabbî te efû kî. An Abdillah binî Abbas. Tabii ev yani vê hedîsa me vêga gotî ku ji diya me Ayşe hat rivayet kirin yani wexta meriv ji tuwaletê derkeve meriv vî şeklê hanê bêje ev jî adabê ku adabê çûna tuwaletê û adabê derketina ji tuwaletê. Adabê çûna qedemgehê û edeba mesela derketina jê. Em vêga em edeb û exlaqê ku Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem em elimandine em vêga wê dixwînin ders li ser wê. Ji ber wê meriv bêje ez mexfîretê efwa te mexfîreta ji te ez dixwazim ya Rabbî. Çunku insan belkî di wexta tuwaletê de belkî hinek kêmasî jê çêbûbin filan meriv wêya bêje. An Abdullah bin Abbas Abdullah kurê Abbas tê rivayet kirin qala kan Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Resulullah ku hebû îza qame min el-leyli wexta bir ra rabûna li mêjê şevê fesalla li mêj dikir feqeda salatehu li mêja xwe piştî ku diqedand ka çi miqdar li mêj dikir yuthnî alallahi bîma huwe ehluhu senaê Xwedê dikir. Yanî ew senaê ku layiqê Xwedê ne sena dikir yanî meth dikir methê Xwedê dikir hemdê Xwedê Teala dikir. Thumma yekunu piştre bi vî şeklî digot thumma yekunu fî axirî kelamî paşiya duayê xwe paşiya wan hemd û ku hemdê ku ji Xwedê re dikir vî şeklî digot Allahümme ec'al lî nûra Enî ev dua hanê ji xwe re dikir ku ya Rabbî tu tu nûrê bê fî qelbî tu nûrê di qelbê min de çêkî. Tu nûrê bêxî qelbê min. Wec'al lî nûran fî sem'î ya Rabbî tu nûrekî ji min re bêxî guhê min. Wec'al lî nûran fî basarî ya Rabbî tu nûrekî jî ji min re bêxî çavê min. Wec'al lî nûran en yemîn ya Rabbî tu ronayiyekî nûrekî jî ji min re tu bêxî tu bêxî yanî rexê min î rastê yanî destê min î rastê. Ve nûran en şîmal ya Rabbî tu nûrekî jî ji min re bêxî yanî rexê min î çepê. Ve yaxud milê çepê. Wec'al lî nûran min beynî yedeyye. Û ya Rabbî tu nûrekî ronayiyekî tu bêxî pêşiya min. Ve nûran min xelfî tu nûrekî ronayîkî jî tu bêxî pişt min. Ve zidnî nûran ya Rabbî tu nûra min daîm zêde bikî. Ve zidnî nûran ya Rabbî tu nûra min tu zêde bikî. Ve zidnî nûran sê cara gotiye ya Rabbî tu nûra min zêde bikî. Evan duayê Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem em ji xwe re ji ber kin, em ji xwe re bixwînin. Hûn vê mesele ev dersa ku ez dibêjim, hûn ji xwe re çend cara hûn tekrar bikin, lê godarî bikin. Hûn ê ji xwe re ji ber kin va duaya û ji xwe re wî şeklê hanê hûn bikin duayê Resulullah kiribin mutlaqa qebûl in, meqbûl in ba Xwedê. An İbni Umar ji İbni Umar hatiye rivayet kirin qala kana Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bê Resulullah ku hebû yed'u dua dikir. Digo Allahümme inni es'elukel afwe. Digo ya Rabbi ez afwê ji te dixwazim. Wel afiyete fi dunya vel ahire. Û ez afiyetê ji te dixwazim hem li dunyayê hem li axiretê. Yani efwê ji te dixwazim, tu gunehê min, teqsîratiyê min ya Rabbi tu efû kî. Ez afiyetê ji te dixwazim, yanî sihetê, selametiyê, dûrbûna ji afat û bela, pakî û paqijiya ji afat û bela, hem li dinyayê hem li axiretê ji te dixwazim. Ne tu li dinyayê afat û bela bînî serê min, ne li axiretê tu bînî serê min. Allahümme inni eselukel afiyete fî dînî. Ya Rabbi tu afiyetê bidî min di dînê min de. Yanî tu dînê min ji tiştê ku zerarê bide dînê min tu min jê muhafaza bikî. We ehlî ya Rabbî tu afiyetê bidî min ehlê min de. Yanî tiştekî ku zerarê bide ehlê min, aîla min tu tu min jê muhafaza bikî tu bela musîbeta neynî ser aîla min. Westur ewretî ya Rabbî te ewretê min yanî eyb û qisûrê min ya Rabbî te perdekî tu veşêrî. Te nîşanî insana nedî. Te perdê ji ser eyb û qisûrê min nerakî. Wa amin rewetî ya Rabbî te reweta min te te emniyetê bidiyê de. Yani ya Rabbi te yani tu mij tiştê ku tehlîke bin û tirs be yani yani. Tirs û tehlîke tê de hebe ya Rebî tu min jê pak bikî muhafaza bikî. Wehfeznî min beynî yedeyye ya Rebî tu min ji aliyê min ê rastê ve tu muhafaza bikî tu nehêlî ku kes zerarê di aliyê min ê rastê de bide min. Ve min xelfî ya Rebî ji li pişt min jî Wehfeznî min beynî yedeyye vî şeklî tu min ji pêşiyan bive ji pêş ve tu min muhafaza bikî tu nehêlî ku kes ji alî pêş de zerarê bide min. Ve min xelfî tu min ji pişt min ve jî muhafaza bikî tu nehêlî ku ji pişt min ve kes zerarê bide min. Ve an yemînî û ya Rebî tu ji alî minî rastê ve jî tu muhafaza bikî tu nehêlî kes ji rexê minî rastê ve muhafaza bike. Yanî min yanî zerarê bide min. Ve an yesarî tu min ji aliyê çepê ve jî muhafaza bikî tu nehêlî ji alî minî çepê ve ji rexê minî çepê ve kes zerarê bide min. Ve min fewq ya Rebî ji ser min ve jî tu muhafaza bikî ji jor ve jî kes nikaribe zerarê bide min. Ve eûzû bîke en uxtale ez hifza xwe dikim bi te ku hinek suûqestê li min bikin. Yani hinek yani bi şeklekî ku meriv ne di hêviyê de ye hinek suûqestê li min bikin yani zerareke fucî bidine min. Min tehtî ji alî ji ji alî binê min ve. Yani ji alî ji alî lingê min ve. Bi vî şeklê hanêkê Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ji xwe re dua dikir. Em jî ji xwe re bi vî şeklî karin van manayê hat serê xwe de bigirin, em jî ji xwe re dua bikin. Ji dua kir het. Ya Rebî ji alî rastê ve tu muhafaza bikî, ji alî çepê ve, ji pêş ve, ji paş ve. Ya Rebî ji ser min ve, ji bin min ve tu min muhafaza bikî ji afat û bela. Ji şerê xerab û zalima. Babu ed-dua indel kerbî. Duayê wexta ku derdekî meriv xemek siqintîke meriv hebe meriv mesela çi duayê bike ku wê ew ewka meriv ew dilnerhetiya meriv ew siqintiya meriv wê here. An İbni Abbas'ın İbni Abbas tê rivayet kirin. Qale kan Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bê Resulullah yed'u indel kerbî. Resulullah duat kir wexta ku derdekî xemekê wî hebûna siqintîke wî yanî dilnerhetbûneke wî hebûna wiha dua dikir. La ilahe illallah el-azim el-halim. Wî şeklî digo ya digo yanî ew Rabbê ku mezin e û helîm e jê pê ve îlah tine ne. La ilahe illallah ji Allah pê ve îlah tine ne ê ku ji ware îbadet were kirin, îtaet were kirin li ser cîhetê tazîmê. Ew ê ku ezîm e mezin e, ew ê ku helîm e, xwedî hilm e, zû li îbadê xwe nayê xezebê. Furseta tobê, furseta poşmaniyê dide wan. La ilahe illallahu rabbus semawati vel ard. Ji Allah pê ve îlah tine ye, ji Xweda pê ve îlah tine. Ew Rabbê, ew Allahê ku Rabbê asîmana ye, xwediyê asîmana ye û xwediyê erdê ye jî û xwediyê erşê mezin e. Vî şeklê hanê Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ev zikrê hanê dikir. Ev vî şeklê Xwedê Teala ew yan yekî ku vî şeklî zikir bike Xwedê Teala wî dilnerhetbûna wî wê siqintiya wî Xwedê Teala radike. Babu ed-dua inde el-istixareti duayê lê wexta meriv istixare bixwaze bike merivê çi duayî bike. Istixare ev e yanî wexta meriv bixwaze tiştekî bike Meriv bi rêkî ve here ya meriv îca binde ticaretekî bixwaze bike ya meriv bixwaze bi yekî re bizewce ya meriv bixwaze wekî yanî tiştekî ku meriv bixwaze bike meriv berî ku meriv wî tiştî bike meriv vê duayê ji xwe re bike. Ev dua îstîxare yanî dua talaba xêrê. Dua xwestina xêrê ji Xwedê. Yanî îstîxare ew e talaba xêrê ye, xwestina xêrê ye ji Xwedê. Îdî merivê bi çi şeklî xêrê ji Xwedê bixwaze ku Xwedê Teala di wî îşê ku meriv dixwaze bike de xêrê bêxiyê de bi xêr bigerîne. An Cabirin ji Hezretî Cabir a tê rîwayet kirin qale kana Nebî sallallahu aleyhi ve sellem yuallimuna l-istixarete fil umûrî. Lê pêxemberê me di îşa de wexta me re bixwaste îşekî bike, karekî bike, pêxemberê me em dielimandine ku em ji Xwedê taleba xêrê bikin, xêrê bixwazin. Ke sûretî min el Qur'anî çawa insanek çawa pêxemberê me însan hînî misilman hînî xwendina Qur'anê sûrê Qur'anê dikir bi wî şeklî em hînî îstîxarê jî dikirin di îşa de wexta ku me bixwesta îşekî bikin. Îza hemme bil emrî felyerke'e rek'etê. Resulullah wiha digot, Wexta yek ji we bixwaze îşekî bike bira di rik'et li mêj pêşî bike ji Xwedê re. Thumme yeqûl piştre bi vî şeklî wê bêje, Allahümme innî estexîruke bi ilmike Ya Rabbî ez taleba xêrê ji te dikim bi ilmê te. Yanî yanî lewra tu zanî. Yanî tu zanî ji meriv re çi xêr e çi ne xêr e. Îdî ev îşê ku ez dikim ya Rabbî tu eger xê ez taleba xêrê ji te dikim eger xêr be tu tewfîqan bidî ku ez bikim ne xêr be maniekî derxe nehêle ez bikim. Lewra tu xê aqûbeta tişta zanî çi xêr e çi ne xêr e tu zanî. We estaqdiruke bi qudretîke. Ez qudretê ji te dixwazim, yanî ez taleba qudretê alîkariyê ji te dixwazim bi qudreta te. Ez dixwazim tu bi qudreta xwe alîkariyê bidî min. We es'eluke min fadlikel azîmî. Ew fadla te yê ku zêde zêde ye, zêde mezin e, ez ji wê fadla te jî sual dikim dixwazim ya Rebî tu ji wê fadla xwe bi ser min de bibarînî. Fe inneke teqdiru ve la eqdiru. Çunku ê ku tişta teqdîr dike tu yî ne ez im. Ve te'lemu ve la e'lemu. Ê ku tişta zane jî tu yî. Ka xêr tê heye tinê ez nizam ya Rabbî ka xêr di vî îşî de heye ya tinê ye. Ve ente ellamul guyub. Ya Rabbî te ê ku temamîle bi xeyba zane tu yî. Ê ku xeyb yanî alema xeybê tiştê veşarî jî zane tu yî. Piştre bêje Allahümme in kunte ta'lemu enne hâzel emre xeyrun lî. Ê bêj ya Rabbî eger tu zanibî di vî îşê ku min daye ber xwe ku ez dixwazim bikim xêr tê de hebe ji min re fî dînî we miaşî we aqîbete emrî. Hem di dînê min de xêr tê de hebe ji dînê min re ne zerar be fayde be. We miaşî di heyata min de xêr tê de hebe we aqîbetî emrî di aqîbeta îşê min de xêr tê de hebe ew qale fil acilî fî acilin emrî we acilî ya jî rawî di vir de tereddud kirî eceba Resulullah got acilî emrî we acilî we ya xud got aqîbete emrî Feqdurhu lî, ya Rabbî tu wî tiştî ji min re teqdîr bikî. Eger xêr tê hebe tu teqdîr bikî. Ve in kunte te'lemu enne hâzel emre şerru lî, eger zanibî ji min re ev îş ne baş e, şer e, fî dînî ji terefî dînê min ve, ve meaşî di aliyê heyata min de, ve aqîbetî di aqîbetî emrî yanî di aqûbeta yanî vî îşî de. Ew acilî emrî û acî Resulullah got acilê vî emrî yanî vêga hemen acil we ya xwe acil di pey re jî tu zanibî ku ji min re ne baş e di pey re wê yanî tiştekî ne baş were serê min fesrifhu ennî tu vî îşî ji min dûr kî wesrifnî enhu tu min jî ji vî îşî dûr kî Ji vî karê hate min dûr kî, weqdur liyel xeyre tu teqdîra xêrê ji min re bikî, heythu kane xêr li ku be ya Rabbî tu ji min re xêrê teqdîr bikî çunku teqdîr destê te de ye. Thumma raddînî piştre tu min pê ra tu min ji tu wî îşî bi min jî şîrîn bikî. Tu bikî ku kêfa min jî ji wî îşî re were. We yusemmî hacetehu ha pey vê diayê re artık ka ihtiyaciya wî çi ye. Eger rê be, eger wekî dî be wê êdî ihtiyaciya xwe bêje. Wê be ya Rabbî ez dixwazim îcabinde ez dixwazim bi vê pîrekê re bizewicim. Ya xwe tu pîrek be yê bêje bi vî zilamî re dixwazim bizewicim. Ya Rabbî eger ji min re xêr be tu bi vî şeklî tu ji min re Tu vê teqdîr bikî, eger ne bi xêr be ya Rebî tu me ji vî îşî dûr kî, tu vî îşî jî ji min dûr dûr kî. Vî şeklê Resulullah sehabiyê xwe di eliman de îstîxarê. An Enesên ji Hezretê Enes hatê riwayet kirin kuntu me'an Nebiyê sallallahu aleyhi ve sellem dibê ez bi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem re bûm. Feda'a raculun şexsekî dua kir. Feqale ya bedi'a semawati ya heyyu ya qeyyum go ya ewê ku erd û asîman xuliqandiye ewê ku sax e daîm sax e û daîm jî li îqtîdarê ye. Yani daîmî li îqtîdarê ye ti car jî ji îqtîdar nakeve ve kaînat pê kaînatê ew muhafaza dike. Innî es'eluke ez te dixwazim feqale yani îdî ihtiyaciya wî çi bû? Ihtiyaciya xwe ji Xwedê xwest piştî vê ewkaha piştî vî şeklî got ya bedî'a semawat ya heyyu ya qeyyûm îdî ewka xwe ji Xwedê xwest. Feqale dibê Resulullah dibê ji Resulullah got ma hûn zanin evî însanî bi çi dua kir? Wellezî nefsî biyedihî dea Allahe bi ismihillezî îzâ du'iye bihî ecabe. Wez qesem dikim bi Xwedê evî bi duakî kir wexta însan bi wê duayê bike yanî nav ne Xwedê got ku însan bi wa nava gazî Xwedê bike dua wî qebûl dibe. Demek ismê Xwedê E'zam ew kir. Îdî got evî bi hinek esmaê Xwedê dua kir. Wexta însan bi wan esmaê Xwedê tiştekî ji Xwedê bixwaze dua bike, Xwedê dua wî qebûl ke. Ya bedî'a semawatî ya heyyu ya qeyyûm. Meriv vî şeklî bêje. Li vir bernama me qediya, Xweda tewfîqê bide, em tev emanetê Xwedê bin. Wesselamu aleykum ve rahmetullah berekatuh.